Yashemera neruga rwagasha. Oh yashemera yabonera. Yabonera neruga rwagasha. Etuha nemanywa hoona. Kwonka kubwira erara negongyera. Otandeeba okanyeta omwana. Kwonka kungamba empanga zoona zatuka. Oh yashemera yashemera. Yehe yashemera neruga rwagasha. Oh yashemera yabonera. Yabonera neruga rwagasha. Oh yefuzi twine obusaasi. Ndokire rya mama. Ekaro karungi murekye tuzaane. Imwe bagyenzi tushemeze abagyenyi baitu. Oh yashemera yashemera. Yehe yashemera neruga rwagasha. Oh yashemera yabonera. Yabonera neruga rwagasha. Abanyankore tushemereirwe. Tukashangwa twine bingi. Tukashangwa twine ezo nte. Twine emira twine abantu. Imwe barungi. Oh yashemera yashemera. Yehe yashemera neruga rwagasha. Oh yashemera yabonera. Yabonera neruga rwagasha. Igodira ebi, igodira ebi, dira kazanira ngoma. Igodira ebi, igodira ebi, dira kazanira ngoma. Kora botamanya witu, zanira ngoma kashara hagati y'ensi. Y'amaboko k'ekirya yes mutabani kyomukahumura ako nikwo twagaruka kandi twagaruka n'enigi tugaruka n'amaani twagaruka n'emitaguro nk'oku twaba tubagambire ngu tuze kureetera omugyenyi oraabatiire ekitaguriro buri omwe akaata ebikopo mbwenu buri omwe abantu obu bakutagura omu mabaga bakatagura omu bugyenyi bakatagura omu bwashineba hapana Ishebo rigye ogumire kurungi twashemererwa okureeba omushaho wantagurisha oyendire kunyita hapana. Nareeba amaani gaawe kandi naija Okyenki Reka tubanze tukwateho kakye otakahendeka omugongo. Onashika wategura ekiro omushaija yagira makye yagira bati okuguru yagira bati omukono orikuhunganga yes abo nibo batagurize omutagurize natagura atagura omu mbaga oba enjura egwa oba tegwa oba akashana kajwa oba tikajwa Ekina nakitagura kibambuura. Eh, shebo twakushemerererwa. Ego niye nakyo. Yebare kwija. Yebare kututagurira. Ego buzima. Rero watagura egitaguro okwo ori omu maisho ga nyokozaara. Eh, n'omurimo. Yes. N'omurimo. Eyanjura bari bakureba bari bakwetuha. Amazina ni Iraka Natwire Boaz. Ndi director wa Zion Culture Troupe erikushangwa omuri Biharwe kandi buzimazima nanye nashemererwa munonga Yebare. kuhika aha aha TV West nanye kyanshemeza munonga kunyakiira. Yebare. Mbwenu eh, troupe egyo netwaza eta? Troupe egyo Nezina ebinyankore, ebinyarwanda, ezi bakweta inoore. Ezina gospel eyevuga, ekora emizaano mingi. So buri kimwe kyona nituba nitukikoraho, watweta nka aha mukoro gwawe, torikwetenga kweta ab'enoore, okeeta abanyankore. Okeeta ab'oruguru aha zoona dansi zoona nituba nituzikwata. Nimuziteera, Nituziteera. muzigaruza orubaju, muziihaho. Tuziteera Eto tuziteera. n'ekinyarwanda n'ekirundi byona. Byona. Eh. Oruga nkahe oshangwa nkahe? Awaitu aho niinye ninshangwa omuri Biharwe Trading Centre aho egyo ei baahindwire site naitwe hati turi omu sitemu aho. Eh, tushemererwa munonga Yes. ahabw'ekyo. Yebare. Aha, mbwenu ka mbaze mbuuze. Okazaarwa obyine mbwenu nainga ku wabaire ori aho warabyatahamu? Nkaba ndi aho nza kuhurira mpurira mpurira omuriinye bagira ngu hariho eki barikweta ngu zoora ekiconco kyawe. Kuza kushanga nti naanye ndeeba ekintu ndikubaasa kukiriituura. Maawe. Naanye ngira nti mbwenu naanye kanshi obu kyabaire kyesherekire reka nkijumbure. Wakijumbura wakikora. Nakijumbura. Wakireeba ota tiwabaire nkiine. Aha omwana nookyagurira. Omwana nookyagurira. Yes. So nyine guruupu eine abantu bakuhika abantu 20. Ruhanga wangye. Oine guruupu erikuhika abantu 20? Yes. Nyine abantu 20, abaishiki 10 n'aboojo 10. N'aboojo 10. Nikwo mukuza omu mbaga mukakiriitura mukakitwarwayo? Tukishuka hariya. Kwonka hariho omuntu nooshanga embaga omuntu arikwenda abantu munaana. Nosharamu otwaraho abo. Obasigaho obatwara omu ndiijo. Ahabw'ebyokurya? Ahabw'akasente kye. Naaba naayenda ngu obundi ominimizinge akasente kataba kaingi. Otakamushaba esente zirengyesereize ez'abantu 24 akire ngu noyetenga kubanza waronda kosita y'okubatwara. Asharamu agira ati ndeetera abantu munaana. Abo nibo waamutwara. Abo nibo waatwara. Ka nashemererwa okureeba. Naanye Mbwenu nashemererwa. ekindi kare ky'eki abantu baingi nibagireeba abantu baingi tamanya tibakugimanya kugyetegyereza kare itwe tushoboorora abantu kyo n'ekintu kitwazibwa kita nikyemera kita. Ekigambo culture nikimanyisa eby'obuhangwa. Nikimanyisa eby'obuhangwa emicwe yaitu nk'itwe ekinyankore, omunyankore ashemereire kuba natwaza ata, ashemereire kuba najwara ata, nk'ekyo, ashemereire kuba natambura ata, ashemereire kuba nakora ki? Omu byeshongoro ebi turikuba nituzina harimu eky'okugira ngu orubengo Oruki? Orubengo nirwenda esiiso nungi. Haza mbwenu ku bakuba niborekyereza hariya bagamba orubengo abakazi baza aha maju batandika basa. Ekikumanyisa ngu hati omunyankore ashemereire yaaba kurya akaro aine kuba nayetenga kuza kuza aha rubengo akasa akabona kurya oburo. Mbwenu aine ebyeshongoro ebi ebi wajumbwire okateekamu okateekamu n'ebyevugo aine nk'oku okupuraninga okabiteekamu embaga okagiteeka aha rubaju. Tome bwa shampo shampo tutamba shamba. Hati nk'ekyevugo kyo waaba nookyevuga, ninza ninza kukyevugaho kakye then ninkigira noogarukamu ngu ee. Ekyo n'eky'okuhingira nainga n'eky'okugaitwa? Hariho eky'okuhingira. Hati ninza kugira nti mwena ngu ee. Ngarukemu ngu enki? Ogire oti ngu ee. Wakyenga? Mwena ngu ee. Rutatiina kugyenda nkagyenda nobwaba natemba kamutatemba nashuma kamutashuma nashangayo omwishiki murungi. Aha wakakwata. Noguma nogira ngu ee. Kwonka Rwomutunga ekagibomboka na Rwagaju rw'entsindi zagimishuka na Rwatsinda kaburamu guhika Kyenkya n'amarindi Kishongwa na Kyambariite Kamutsinika Diiza Henengyero wa Nengye. Ngira ngu ego. Ego. Yee! Kwonka Rwomutunga ekagibomboka na Rwagaju rw'entsindi zagimishuka na Rwatsinda kaburamu guhika Kyenkya n'amarindi Kishongwa na Kyambariite Kagambo Ensinika Diiza Henengyero wa Nengye. Yee! Nyabushozi tukazagiza amasyo abiri na Rwampinga Ishaazi tukaryegaranjuramu nk'omunaara na Rubambatsi Rugarra rwa Mutunzi Nkaijura nta omurombe na Bayendeka ekikirizo kiitamu omuhimbo ngu ija ahukire. Yee! Bwana. Eh, akakwata. Nkira kuba nindeeba abantu bakuza kuhingira abantu bakuza kuhingira tibayevugira aho. Nimukyevuga mwena omugore yamara Ore- kushobora. Oreeba abantu boona bashemererwa baza omu muudu bamanya ngu omwishiki waabo yagyenda. Eh, omwishiki aba yagyenda obwo. Yee. Eh. Mbwenu ebyo n'eby'obunyakare. Ebyo n'eby'obunyakare eki bakweta culture. So culture tokagiihaho ahabw'okuba n'ekintu kyaitu, n'ekintu eki turikumanya, nimuba nimugamba aha nshozi z'owaanyu, mugamba aha miti mirungi, mbwenu aha by'obuhangwa kugira ngu obuhangwa, mbwenu hati nk'obwire nk'obu abantu batandikire kuhinga omu bisharara nk'ebyo, hati culture bariyo nibagishiisha. Bagishiisha. Yes. Emijwarire. Emijwarire. Yaabura omu bantu. Obwa culture wagira ki? Gwaho. Mbwenu Turiyo nitugira ngu tufeyo kureebeka ngu abantu twabegyesa ebintu by'obunyakare. Obwo waaba ori aha siteegi nooba ojwaire ota? Naaba njwaire, nyine naaba ndiyo ninza kwevuga, nyine kuba nyine ekanju, nyine nshemereire kuba nyenagiire. Ah, ekintu kitebekane. Yebare munonga. Mbwenu nikwenda ngu nikwenda ngu tuterekire eki ekitaguro kyenyine ekikunihiira mbwenu abantu bakwetegyereze mbwenu bagye ngu mpora eki tukakireebaga. Nomanya imwe ba culture nitubatiina. Muri abantu ab'ebeeyi munonga mbwenu. Yes, aha tandika ekitaguro reero tutandike tunihiize. Aha. Hati Itanga cyane mukobwa uberewe, itanga neza mukobwa uberewe, yewe nyabusa we uraberewe, sheri wanjye we urashaka iki? Umuhungu ati shaka urukundo umukobwa ararwemeye, mariage cyane umukobwa arayemeye. Umukobwa ati sheri wanjye we niba wemeye nanjye ubwo nemeye, tujyane iwacu ababyeyi bakubone n'imiryango ikwemere, byose ndabyemeye. Itange cyane mukobwa uberewe, itange neza mukobwa uberewe, yewe nyabusa we uraberewe. Kwa sebukwe umusaza ati wa mujene we waje kwenda iki? Umukobwa ati uyu ni sheri wanjye we twariganye ngo ikindi ngo turangana, nyak'urukundo umukobwa ndagwemera, mariage cyane umukobwa ndayemera, akiyemera umusaza ati ati umwana wanjye ubwo yitwa Mutumwinka, ati nanjye ndayemeye, akibibu ubwo inzungu arayizana, umusaza aravuga ati ngo icyaruta inka ni igiki, oya byose ndabyemeye, ati cange mama mukobwa uraberewe, icange cange mukobwa uraberewe, icange neza mukobwa uraberewe, yewe nyabusa we uraberewe. Umuhungu ati mfite fuso mu muhanda baremera, ati cange mama musore urabemeza, uracyamwumva umukobwa ati boruwo agiye kuvoma ubwo ahuye n'agasore, huye n'agasore dore mu nda y'agasozi, kankubita umutego maze ishati iratanyuka, ngaka gasonga we agasonga mama agasonga karanyishe, umusaza we cyane yarababaye amujyana ye serashika baramupima, bakimupima batufite inda cyane y'amezi ane, umukobwa ararakara yarabyimbye ubwo umuhungu we cyane ngo akibimenya fata atace ye. Amatsiko gagarukiremu ahakuba nitureeba ei turikuza. Tekinologye eyeyongyeire kukura kandi obwa hati turakikutandika kuvuga emotoka ezikoreirwe omu Uganda. Reero enguuto ezitembekyereine nizeyongyera kutuhika aha ky'obwegyese amatsiko geyongyereire kimwe. Twine obwesigye ngu eby'entambura biriyo nibikurira kimwe kandi nibyeyongyera kuba gye. Enguuto z'egaari y'omwika ziriyo nizeyongyera kujanjaara hoona. Amakorero nago gajanjaire okwetorora ebyanga bya Uganda. Kandi tushemereirwe ahabw'emirimo y'eminyeeto. Reka twena amatsiko gagume gari ahaiguru obu tutegyereize ebirungi by'ensi yaitu. 2021 Vote Yoweri Kaguta Museveni to secure your future. Champrisa International Limited baakureetera Hendrick Concentrate. Ebi n'ebirungo ebirikuteebwa omu by'okurya by'enkoko n'empunu. Nibikorwa kampuni y'eby'okurya by'amatungo erikukira obuhango omu nsi yoona ya Trouw erikushangwa Netherland na Beligium. Ekirungo eki kiri aha mutindo gw'ensi yoona, waakitabura omu by'okurya by'amatungo ninga eby'enkoko, omu bwire butari bwa hare nootandika kutunga amagoba. Enkoko neerahuka kukura kandi egomoka. Ez'amahuri niziteera amahuri mahango kandi n'omwetoorooro gwago niguba guri ogwa kyenshu. Empunu nizirahuka kukura obu oteebirwe n'okugomoka. Okumanya.